Langthoithepi arong arat pherangke amei kephapon. Diphu along Combating COVID-19 Mass Awakening and Action Campaign 2021 and 22 amei kapadopon. KCS pemena asai hem along pherangke amei kepadopon. Pharo isi ra kre-isi angdeng NKBA amahang athek arni katalon. Langthoithepi along rong throk arat pherangke amei kephapon. Sorkar pen keronpon ason ason avarsai alanglitum non puta longdundelang. Rong throk arat aphan sorkar pen kipi avarsai do-an kapajirji aphan MAC Richard Tokbi aphan kachiningri padopon. Nanglitum aphan chepha pen, nanglitum nangpale thek apot akero pilo. Nelitum nanglitum aphan pherangke abutung along nanglitum aphan nangkepha alamthe ke lason helo. Je nelitum ladak Langthoithepi arat ahavar atum, la rong throk do, la rong throk arat atum abangke, jo non la nelitum alensi nelitum ini rapet do rapet atum lo, ladak abangke nelitum kelongle thangta mane longledetlo. Lasi la job card sitame nelitum ningkan pho throk sitame pu amatsi, abui abui lo jo sitame nelitum lahai akam thangta avepinlo, bakot kethap loklok si keraklo. Apotsi la sitame nelitum aphan sorkar pen nanglangle te nelitum ke lahai kebi rat ke nelitum akam amat avelo. Lasi lapen aparta la pre account sitame chikhuli rap tu pus ajoksi nelitum pre account chikhulilo, lahai sitame ek poisa ta nelitum aphan nangthap thelang. Bank along damlo pute bank along abangke chejok un-e, motote hadak kaita lakh lakh amonit si do. Bank along chejok un-e pin, arloso pinso. Eta nelitum ke lahai ata tha akam ta pipedetlo, non passbook ta kerak thulo. Lasi lasonlo pute nelitum kosonlo? Sorkar along nelitum inglong atok ano nelitum kedo kethak, avarsai kave, widows pension, nelitum arong ta kesar kave kali. Sarpi sarthu ta do sitame widows pension sitame non puta longle avepinlang. Labang neli pudaklo, lapen PMAY-G group housing ahem sitame nelitum ke non puta nelitum alongle. Nelitum Langthoithepi arat ahavar atum abangke. Lasinsi nelitum abangke sorkar pen nanglang kavedet pen ajok dak thangta nelitum avarsai kave kedam kevang, tovar ave, lapen kejun lang ave, me anta nelitum abangke avedetlo. Lasi neli abangke la jongsi lahai akerap jongsi ave te nelitum abangke election abangke nelitum abangke kepidunji aphan abang nelitum ke komat mana kerap, la aphan nelitum ke nangkek. Thangthang niphai phli arni Duarbagori ahavar along kedo Langthoithepi arong arat pherangke amei kephapon. Rong rup kapaphihup lapen kachingthur amo kethekdun longle ajoksi labangso pherangke amei kephapon pusi pherangke amei ahut chethanpon. Arong iduk kesung alam aphuthak ithi thini rat aphan than pachiniji ma? Oh, neli labangso lo, neli kethanji aphan ingtung, lapen pachini aphan ingtung. Athe bema neli Kehai Rongpi arong agamra lo, lapen Kehai Rongpi arong agamra aphuthak ke lahelo, neli rong angkang angbong kadokave akenang akam an dorut lo, lapen jitu MAC atum labangso canvass ahut vangpo, neli rong angbong nangkachechak tangte mepikpik hengyang. Lang nangpiji puta, lang kepiji adim ta kelang dam boita 600. Aparty party lo. Sitame labangso pini arni anta nelitum aphan lang kejun avarsai ta ave. Lapen anchot kali, hemso sitame ahem katuli, anut anut aphan ta tuli ponpo. Bonta tuli chot an avelo. Pini arni an neli rong angbong lason ahem ave. Lapen anchot kali, keduk kelak atum aphan keron nangji, sorkar pen labangso kepatang do, bonta pe ta do, musri ta do, an anchot kali, keduk kelak aphan sang kepi ta do, voiphe ta me nelitum arong ke pini arni si abangke neli kelongji atovar ave. Lapen non itum Duarbagori angkang sitame, labangso Richard Tokbi, alangli canvass ahut sitame, alangtum amatsi nangchechaklo, canvass atum amatsi, ahemphu atum amatsi nangchechaklo. Nelitum hala NDC lo. Apotsi mo nelitum aphan nangpahaidetlo nangde nelitum nangpiji ke lang kejunji adim anta nelitum japonlo. Lapen hemso atum anta anut anut aphan ta tuli ponlo. Bonta pini arni anta alangli ningkan pho an MAC itum along chodetlo tame nelitum arong kang aphan labangso kelang dam avedet apotsi neli Kehai Rongpi arong agamra abangke rat aphan kachelang pen ajok neli ning dukpik lapen ning oipik hangjang. Lasi non kevangji a election bangve aphrang jongsi nelitum aphan labangso kanghon, labangso kangjinso, labangso kang, labangso party pise le pute, nelitum ke labangso. Langthoi Thepi along kedo rong throk arat atum non KAAC kacharibom asorkar along kerap kelongdun nangji ason amung kelongdunde apotsi pherangke amei phapon nangkoklo puta rat atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Sorkar pen keron PMAY-G ahem, job card, old age pension phan pen chenglok ason ason avarsai alanglitum non puta longdundelang, lasi lahai avarsai prapjin pen rong arat aphan Duar Bagori MAC Richard Tokbi aphan alanglitum ahin pen kachiningripon padopon. Itum Duar Bagori angkang sitame itum MAC Richard Tokbi aphansi nelitum chekha pen ajoine local nangjipo ajoine si nelitum ta don arat sitame alangliphan nelitum gamra atum chemaintain si nelitum an pen vote pidunlo lapen alangli kepidun, nelitum kepidun pen ilitum kepi pen apot alangli haidetlo. Haidetlo sitame ningkan pho an alangli mandetlo sita arong arong aphan pilo tahai. Bonta nelitum la Langthoi Thepi area nelitum bang throk, rong throk atum agamra arong amekar atum aphan hem pen nangdanglok, lapen ako job card pen nangdangkok, lapen ako old age pen nangdanglok, lapen tovar pen nangdanglok sitame pini arni anta nelitum aphan akelang dam, akerap dam nelitum chetheklongle. Lapen mekar methur atum, keduk atum, kelak atum, hime atum, jangre atum, an keboi kekhoi atum sitame laso adim ta longle. Lapen anso kali, sorkar pen kepi akerap dopik voiphit tame nelitum along ke labangso alam chetheklongde apotsi, la ningkan pho an MAC plangdai kopi apotsi nelitum aphan ke neli lang kailo ma lapen neli lang, mane nelitum aphan akerap avedet ma. Laso pen apotsi nelitum ning kethi lapen ning ke-oi pen apotsi jitu la pherangke Pini Diphu Nehru Yuva Kendra asai hem along Nehru Yuva Kendra atum pen patirpi ponsi Combating COVID-19 Mass Awakening and Action Campaign 2021 and 22 amei kapadopon. Labangso amei along Accountant Amar Chandra Das ahin pensi mei charipon. Alohi aman pen Assam Gaurav anong-e longbang Khorsing Terang, retired APS Putul Singha pen penang an abangphu bangphi atum chetongdun. Labangso amei along jasemet kevangji arni ahut Central Government atum pen kedengpon Atmanirbhar Bharat pu avarsai mate a-scheme aputhak rong ajo rong arat aphan kosonsi kethan kapachini damji ma lapen labangso avarsai rong arat atum kosonsi ale kapacho-endun thekji ma pu heihui aputhak bidi sore chepachoipon. Lapen anparta kevangji arni ahut Corona lapen Omicron akeso pen kosonsi kachepajok thekji ma aputhak sitame mei along chethan chimumpon benti. জাগা, আপোনালোকেও জাগা পাব পাৰে। সেইকাৰণে আপোনালোকে চেষ্টা কৰিব। নোলালেতো একো নহ'ব, ঘৰত বহি থাকিলেতো একো নহ'ব। সেইকাৰণে আপোনালোকে অলপ ওলালে, অলপ কষ্ট কৰিলে আপোনালোকে ফলটো পাব। সেই ফলটো আপোনালোকে বুজি পাব লাগিব। সেই ফলটো বুজা পাছতে আপোনালোকে নিজৰ ভিতৰতে আপোনালোকে Pirthe adang Corona avur ke-umplup ajoine ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon arni kelarpon alam pini Thangthang niphai 4 arni kepadopon pherangke amei along pangdakpon tanglo. Avur jongsi nangklip lote There achiklo niphai 1 pen niphai 5 angbongsi katalon pon-ikji aphan cheparai pon-ik tanglo. Labangso alam pini adap porphai 11 apor Tirikam amei ameiphu Sar Bidya Sing Engleng, kachepahimphupon KCS lapen 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje 2022 kangdang amei alongsi cheparaipon iktanglo. Bangso amei along Doctor Tuliram Ronghang, CEM KAAC, KCS Tiri Amei ameiphu Sar Chandra Sing Kro, kongchunbang Sar Bidya Sing Rongpi pen danglok penang an tirikam amei abangphu bangphi atum ta chetongdun. Lasonsi tirikam amei ahin pen keklem kedam ponnangji asai do-an apor ateng pen kapatang ponji aphan lapen havar amei atum do-an ta Rong Aje apharman kachesik kachedang pon ikji aphan KCS ahin pen kachiningri padopon. Pini apherangke amei along KCS ameiphu, tirikam ameiphu akongchunbang pen chenglok penang an KCS Tiri Amei lapen tirikam amei klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Nihang Karbi Baptist Association mate thihek pen NKBA asong 81 arta nangkepleng. Labangso ajaimek Karbi Anglong arlo prekjam prekjam amondoli along sitame talondun. Lasonsi Korkanthi ahavar arlo Tekelangjun Malongari along kedo Langliso Baptist Church amondoli atum sitame talondun. Labangso ajaimek along angbong Karbi Longri Baptist Christian Fellowship pathihek pen KLBCF ariso nimso akongchunbang Sar David Rongchehon, Langliso Baptist Church amondoli apastor Harsing Rongchehon atum pen penang an atum chetongdunsi labangso ajaimek ingsamjin pen pachun ponlonglo pusi nelo Malong News aphan birta nangpale.